Il y a une vérité que peu de femmes veulent entendre. Et pourtant, c'est celle qui change absolument tout. Tu penses que le problème, c'est lui. Son comportement. Son manque d'effort. Son indifférence. Tu te dis que s'il changeait, tout irait mieux. Mais si je te disais que le vrai problème, ce n'est pas lui. Le vrai problème, c'est ce que tu acceptes en silence. Ce que tu tolères, en espérant que ça s'améliore. Ce que tu justifies, alors que ça te détruit. Parce qu'au fond, personne ne te traite mal par hasard. On te traite comme tu t'autorises à être traité. Et aujourd'hui, il est temps d'ouvrir les yeux. Tu crois que tu aimes, mais en réalité, tu tolères. Tu appelles ça de la patience, de la compréhension, de la maturité. Mais au fond, tu encaisses plus que tu ne devrais. Tu restes même quand quelque chose en toi te dit que ce n'est pas juste. Tu fais semblant de comprendre des comportements qui te blessent. Tu excuses des silences qui te font douter. Tu minimises des gestes qui te manquent de respect. Et petit à petit, tu t'habitues à recevoir moins que ce que tu mérites. Tu te dis que l'amour, c'est accepter les défauts de l'autre. Que personne n'est parfait. Que ça va s'améliorer avec le temps. Alors tu attends. Tu espères. Tu donnes encore plus. Mais aimer, ce n'est pas se trahir. Aimer, ce n'est pas souffrir en silence. Aimer, ce n'est pas s'adapter à l'inacceptable. Tu ne t'en rends peut-être pas compte. Mais tu confonds amour et tolérance. Tu crois que rester malgré tout est une preuve de force. Alors que parfois, partir est la vraie force. Parce que tolérer, ce n'est pas aimer. C'est accepter de passer après tout le reste. C'est fermer les yeux sur ce qui te détruit doucement. Et plus tu tolères, plus tu envoies le message que c'est suffisant. Mais la vérité, c'est que l'amour ne te demande pas de t'oublier. Il ne te demande pas de te diminuer. Il ne te demande pas de supporter l'inacceptable. Si tu dois te battre seul pour maintenir une relation, ce n'est pas de l'amour. C'est une perte de toi-même. Chaque fois que tu acceptes quelque chose qui te dérange, tu envoies un message. Un message silencieux, mais extrêmement puissant. Un message qui dit, c'est ok, tu peux continuer. Même si, au fond de toi, ça ne l'est pas du tout. Quand tu pardonnes sans voir de changement. Quand tu restes après un manque de respect. Quand tu fais comme si de rien n'était pour éviter le conflit. Tu crois préserver la relation. Mais en réalité, tu te trahis. Tu lui montres que tes limites ne sont pas réelles. Que tes mots n'ont pas de conséquences. Que ton silence vaut plus que ton respect. Et lui, inconsciemment ou non, il s'adapte à ça. Il teste et il pousse. Et il voit jusqu'où il peut aller. Pas parce qu'il est forcément mauvais, mais parce que tu lui as montré que c'était possible. Tu penses qu'en étant gentille, compréhensive, patiente, il va changer. Mais ce que tu renforces, ce n'est pas le meilleur de lui. C'est ce qu'il peut se permettre avec toi. Et plus tu acceptes, plus il se permet. C'est dur à entendre, mais c'est réel. On ne te donne pas ce que tu mérites. On te donne ce que tu acceptes. Alors non, ce n'est pas juste comme il est. C'est aussi ce que tu laisses passer. Le problème, ce n'est pas seulement ses actions. C'est l'absence de limite face à ses actions. Parce qu'un jour, tu dois comprendre une chose essentielle. Si tu ne montres pas comment tu veux être traité, le monde décidera à ta place. Tu dis que tu restes par amour. Mais si tu es honnête avec toi-même, tu restes surtout par peur. Peur de perdre ce que vous avez construit. Peur de te retrouver seul. Peur de recommencer à zéro. Peur de ne jamais retrouver quelqu'un. Alors tu t'accroches. Même quand ça ne te rend plus heureuse. Même quand tu pleures plus que tu ne souris. Même quand tu sens, au fond de toi, que ce n'est plus aligné. Tu préfères rester dans une situation qui te fait du mal. Plutôt que d'affronter l'inconnu. Mais à force de vouloir le garder. Tu perds ta voix, parce que tu évites les conflits. Tu perds tes standards, parce que tu fais des compromis constants. Tu perds ta confiance, parce que tu acceptes des choses que tu n'aurais jamais acceptées avant. Tu deviens une version de toi qui négocie son propre respect. Et le pire,
C'est que tu t'habitues. Tu t'habitues à te taire. À douter de toi. À te demander si tu en demandes trop. Alors que non. Tu demandes juste le minimum. Mais à force de t'adapter à lui, tu t'éloignes de toi-même. Et un jour, tu réalises que tu ne sais plus vraiment qui tu es. Tu voulais éviter de le perdre. Mais en réalité, tu t'es perdu toi-même en chemin. Et ça, c'est la perte la plus silencieuse. Mais aussi la plus douloureuse. Et puis un jour, quelque chose en toi se réveille. Ce n'est pas forcément un grand déclic. Parfois, c'est juste une fatigue profonde. Une lassitude de toujours comprendre, toujours pardonner, toujours attendre. Tu réalises que tu mérites mieux que ça. Que tu ne peux plus continuer à t'oublier pour maintenir quelque chose qui ne te nourrit plus. Et ce jour-là, tu décides. Pas de le changer. Pas de le convaincre. Mais de ne plus accepter ce qui te fait du mal. Tu arrêtes de courir après son attention. Tu arrêtes de justifier ses comportements. Tu arrêtes de te battre seul pour deux. Tu commences à observer au lieu de réagir. À poser des limites au lieu de te taire. À choisir au lieu de subir. Et là, tout commence à bouger. Parce que quand tu changes ton comportement, la dynamique change automatiquement. Soit il comprend que tu n'es plus la même. Et il s'élève. Soit il reste le même. Et il ne trouve plus sa place dans ta vie. Mais dans les deux cas, tu gagnes. Parce que tu ne dépends plus de ce qu'il fait. Tu reprends ton pouvoir. Tu reprends ton respect. Et surtout, tu te choisis enfin. Et ça, c'est le vrai tournant. Le moment où ta vie commence réellement à changer. Tu crois parfois que tu demandes trop. Trop d'attention, trop de respect, trop d'amour. On t'a peut-être même fait sentir que tu étais exigeante. Alors tu as commencé à te réduire. À faire des compromis sur l'essentiel. À accepter moins, pour ne pas tout perdre. Mais la vérité, c'est que tu ne demandes pas trop. Tu t'es juste habitué à recevoir trop peu. Tu mérites quelqu'un qui te choisit clairement. Quelqu'un qui te respecte sans que tu aies à le réclamer. Quelqu'un qui te donne de la paix, pas des doutes. Mais tant que tu acceptes le minimum, tu bloques l'accès au maximum. Parce que la vie ne te donne pas ce que tu espères. Elle te donne ce que tu tolères. Chaque fois que tu acceptes moins que ce que tu vaux, tu envoies le message que c'est suffisant pour toi. Et avec le temps, tu finis par y croire toi-même. Tu commences à penser que c'est normal. Que toutes les relations sont compliquées. Que souffrir fait partie du jeu. Mais non. Ce n'est pas censé être comme ça. Tu mérites un amour qui ne te fait pas douter de ta valeur. Un amour qui ne te met pas en compétition avec le silence. Un amour qui ne te fait pas te sentir seul à deux. Et surtout, tu mérites de ne plus accepter ce qui te détruit doucement. Le jour où tu comprends ta valeur, tu ne négocies plus ton respect. Tu ne t'accroches plus à ce qui n'est pas aligné. Tu ne te contentes plus de miettes. Parce que tu sais enfin une chose essentielle. Tu mérites toujours plus que ce que tu acceptes. Au fond, tu le sais déjà. Tu as senti ces moments où quelque chose n'allait pas. Ces instants où ton intuition te criait que ce n'était pas normal. Mais tu as choisi de rester. De comprendre. D'espérer. Pas parce que tu es faible, mais parce que tu voulais que ça marche. Sauf qu'à force de vouloir sauver la relation, tu t'es oublié toi-même. Alors aujourd'hui, il est temps d'être honnête. Le problème, ce n'est pas lui. Ce n'est pas son comportement. Ce n'est pas son manque d'effort. Le vrai problème, c'est ce que tu continues d'accepter malgré tout ça. Parce que tant que tu tolères l'inacceptable, rien ne change. Mais le jour où tu décides que c'est terminé, pas avec lui forcément, mais avec ce que tu refuses désormais de vivre, tout bascule. Tu arrêtes de te battre pour être aimé. Tu arrêtes de prouver ta valeur. Tu arrêtes de supplier pour ce qui devrait être naturel. Et à partir de là, tu deviens inaccessible à tout ce qui ne te respecte pas. Parce que tu comprends enfin que ton pouvoir n'a jamais été entre ses mains. Il a toujours été dans tes standards. Et le jour où tu les élèves, tu élèves toute ta vie avec. Si tu es encore là à écouter ces mots, ce n'est pas un hasard. C'est qu'une partie de toi est en train de se réveiller.
Une partie de toi qui en a assez de souffrir en silence. Une partie de toi qui sait qu'elle mérite mieux. Et j'ai envie de te dire quelque chose d'important. Tu n'es pas seule. On est tellement nombreuses à être passées par là. À avoir accepté trop. À avoir espéré que quelqu'un change. Alors qu'on avait surtout besoin de se choisir nous-mêmes. Mais aujourd'hui, tu peux faire autrement. Pas parfaitement. Pas du jour au lendemain. Mais un pas à la fois. Commence par te respecter un peu plus. Par dire non quand ça ne te convient pas. Par écouter cette voix en toi que tu as trop longtemps ignorée. Parce que plus tu te choisis, plus ta vie change. Et si ce message t'a parlé, alors abonne-toi. Ici, on grandit ensemble. Ici, on apprend à s'aimer vraiment. Ici, on ne court plus après ce qui ne nous choisit pas. Et surtout, n'oublie jamais ça. Tu mérites un amour qui te respecte. Mais avant tout, tu mérites d'être cette femme qui ne s'abandonne plus jamais.